La mort du peintre. La palette à peine avertie sera déjà sèche à midi, et demain les pinceaux roidis iront finir dans les orties. Chantez moins haut, belle colline, chantez moins clair et moins certain. Par le monde, il est ce matin 1000 aquarelles orphelines. Vous qui en fûtes les modèles avec vos galops d'amandier, j'aimerais que vous retardiez l'instant fatal d'être infidèle, l'instant d'oublier verte mousse, les fins sabots du chevalet et cet œil cligné qui voulait saisir vos allusions douces. Ces filles, elle les évoque dans son poème « L'arbre de famille » dont voici la dernière strophe. Pourtant voici mon ramillon qui s'allonge et qui s'écarquille. Voici, sortant comme une jonquille des grands hivers à la Villon, ma branche à fleurs, ma branche à filles. Jamais oublié, pendant plusieurs semaines, des pommes de terre au fond d'un seau en été? Moi oui. Et j'ai retrouvé mon ustensile occupé par un psychodrame, une bataille de gorgones, un monstre escaladeur, un polypier chevelu, violacé, ganglionnaire, exhalant un relent de corruption et d'alcool. Et là-dessous, mes patates pustuleuses, efflanquées, ridées, gâtées, gâteuses. Chaque tubercule est un être vivant qui subit des modifications internes, respire, transpire, aspire à se perpétuer et vieillit. Mais on y trouve aussi des proverbes, des dictons, des citations littéraires, des chansons, des comptines, des jeux et des fêtes inspirés par la patate. Et pommes de terre sur le gâteau, tout le long du livre, dans les marges, des dizaines et des dizaines d'anagrammes de sa composition, à partir de la simple expression « une pomme de terre », et qui devient donc tour à tour « emmerder un poète ». Vous pouvez vérifier. T'emmener de Pérou. Terme peu moderne. Être rond même peu. Tendre pour m'aimer, etc. La guerre des sexes. Le jard. Plume d'oie et de grand renom. Et pourquoi plume de jard, non? C'est incroyable, c'est infâme. On ne parle que de ma femme. Depuis toujours, j'en suis mari. La hase. On ne connaît que mon mari. Qu'une hase paraisse à table, on dit « ce lièvre est délectable ». Pâté de sanglier par là, rôti de porc par-ci, la laie, la truie en rage se relaie. Et nous, dans tous ces plats, on s'entraînerve, on s'entregratte, et c'est ainsi qu'à cause des mots se forment des clans animaux féministes ou phallocrates. Une cochonnette, une truie aux yeux bleus, sous les chaînes d'Armor, sur l'époux idéal, rêvait de tomber pile. Elle en essaya 100, puis en essaya 1000. Jamais la pauvre, hélas, ne parvint à bon port. Recueil qui réunit 12 fables fortement inspirées de notre célèbre fabuliste national, Jean de La Fontaine, mais gentiment, gentiment, et avec beaucoup d'humour, détourné. Les fables d'étalons naïfs. Vous pouvez vérifier, c'est l'anagramme parfait de La Fontaine. Maître Renard, sur un arbre perché, tenait en sa gueule un corbeau. « Grand carnassier, veux-tu bien me lâcher ?» lançait l'oiseau d'un contralto si beau qu'un fromage tout près de là mis à sécher en fut jusque au fond de sa crème touchée. Un fromage si mélomane ne se rencontre pas souvent. Le nôtre est tellement fervent que le parfum qui s'en émane oblige le goupil à se priver de flair et par son museau large ouvert aspirer l'air. Sans le moindre merci, le plus petit ave, le corbeau libéré, dévore le fromage. Ah, quel dommage! Le sauveur est parfois victime du sauvé. La fourmi et la cigale.
La fourmi ayant trimé tout l'hiver se sentit l'âme fanée quand revint le printemps vert. Ma terre-à-terre et besogneuse destinée me prive d'aimer le vaste univers. L'été s'installa tout en fête, sans lui refleurir le moral, et dans le bonheur général, sa détresse devint parfaite. Elle alla crier son mal chez la cigale prochaine, le plus joyeux drille animal qu'ait jamais hébergé les cyprès et les chênes. Sous quel sinistre jour mon passé m'apparaît? De l'art d'oisiveté, livrez-moi les secrets. L'affairement n'était qu'un leurre, et sur mon temps gâché, je pleure. Mais l'autre, se souvenant d'une riposte méchante, pleurez donc si ça vous chante. Moi, je danse maintenant.